Dodot masang garbo, tanjakan setinjau laut. Rupanya tukang muatnya cuma 2 orang guys. Deh, elah, jadi tukang muat, anto, nonton. Tukang muat bang? Hah? Jadi tukang muat sekarang? Nggak jadi supir lagi bang? Kenapa? Tukang muat Don. Tukang muatnya lambat Don. Nggak jadi supir lagi guys. Sini Don nih. Ini samping Don. Ah, kotor kali ya Allah, nggak boleh deh. Mantap dulu. Dodot tua. Dodot shooting tua. Dodot syuting, anu tolong. Itu penggemar Dodot, penggemar Dodot. Ah, Penggemar tuh. Ayo Dodot. Muat Dot, muat Dot. Anu tolong. dia suka kali di guys di kamera guys. Ah, suka kali kamera, anda mulu kata ya. Apa fashion mulu ya. Bang, Panton, yang bersih bilang, yang bersih bilang, yang bersih bilang, kuncinya bilang. Dicuci guys. Nah.
toy. Terlalu bersih kali dan disiramin ini. Hah. Gak mahal-mahal lagi gitu guys, cuci mobil itu ah. Oke guys, tinggal bayar berapa ini. Udah preman ini. Nah ya, ya tarik. Hah. Oke, kita lanjutin lagi videonya pembongkaran ya. Oke guys, kita berangkat balik sama Bang Anton. Lu abang gak putar-putar kali lah guys. Terpaksa bumper naik nih guys. Tuang, angkat bumper nih. Ini kan Dot. Dah. Lubangnya besar-besar. Ada cewek guys. Kita ngecek ban dulu ya guys. Kita ngecek ban. Gimana? Gimana? Hah? Aman? Aman. Pada lari guys, anak gadis. Oke, kita berangkat lagi. Kenapa lari, Dek? Kamu masuk gitu. Apa ada lari, Dek? Takut ya, Dek? Hai, Tanda. Pacar aja may camungun. Kung ada pacar na camungun. Malanda. Kawan lah. Mana ndak? Mau? Hah? Apa? Ya iyalah, namanya berangkat mau balik. Di rumah. Kan karena yang suruh cari muatan.